Tuni VCC Bible Coaching Class a hong tel ding a hun hon pia tengteng na vek un Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi. Tuni'n ngaihtuah khawm leng uthuai ka sak nawn khat tuh, Jesu pomlouh sinsakna thumte. Jesu'n a pom theihlouh sinsakna thumte chi hi. Hiai i theihsiamna ding in, hichi'n lungsim ah ngaihtuahna pe leng uthuai sa hi. Hiai kha khovel Jerusalem i chi dia. Jerusalem ahi a, Jesu Khrist Jerusalem a hong lut suk ma in, hong om ma in, hong pai ma in, hiai ah hi sinsakna thum ana om khin om ahi. Society kip tak a om khin a, tradition i chi hiam a thugousiah kip tak mai leng a om khin a. Huan a mipite leng hiai sinsakna thumte'n ana zel suak. Hiai sinsakna thil thumte'n kha a zel suak in, Jerusalem gam pumpi hi hiaite'n ana luah dim ta hi. Huchibang lak ah hi Jesu hong pai in, sinsakna aman hong pan a, hong pia a. Nungzui 12-te a hon sam a, sinsakna hoihtak hon pia a. Tua hon piak zoh in, a nungzui 12 a kip mahmahte kiang ah pilvan di thu in a vau hilh ahi chi i Laisiangthou in maw. Hiaite, hiai teng thum, hiaite sinsakna kipan in pilvang mahmah un chi'n ana gen kawikawi ahi. Huaiziakin Jesu'n pilvanna ding a gente hi a nep a i ngaihkhak di lauhuai sa hi. Nep hetlou ahi a, Jesu'n pilvang un a chih khempeuh hi. Chiamnuihna hiam ahihkeileh hichia maizum di a lau ziak a pilvan di chih thu gen hilou in, khantawn hinna, tangtawn toh kisai kha hi ziakin kha, pilvang mahmah un chia kha ana thuhilh ngiatngiat ahi chih thei leng uthuai sa hi. Tua sinsakna thumte lak ah a masa penpen a kha bang hi ding hiam chih theihna ding in, Marka, i Laisiangthou phen dia, Marka bung 8, tang 14-na kon sim ding, 14 leh 15-na maw. Marka bung 8, tang 14 leh 15-na. Huan nungzuite'n tanghou a keng mangngilh ua, long ah tanghou beu khat kia a nei uhi. Jesu'n, pilvang unla, Pharisaite silngou leh Herod silngou lak ah kiveng un, chiin amau a vau hilh hi. Amau a vau hilh hi. Che, vau hilh i chih hi a nep hilou maw. Hilh maimai leh hilou in chin, vau hilh theihna di tak chu bang a i chih leh, Herod silngou. Herod silngou. Herod silngou a kipan in pilvang un, Herod silngou a chih hi. Hiai silngou pen tanghou genna hilou in, Herod sinsakna a kipan in pilvang un chih a genna hi zaw hi chih thei leng uthuai sa hi. Ahihleh hiai Herod sinsakna kichi pen kha bang hita ding hiam chih kha i ngaihtuah dia hi. Zanlam episode hiai ma pen ahi, i genna hi. Pharisai silngou, Sadukai silngou, leh Herod silngou thumte i gen kha zek a. Hiaite hi, tun a content kha, a sinsakna content kha gen sawm i hi a. Huaiziakin hiai a Pharisaite silngou toh, Sadukaite silngou toh, Herod silngou kichite hi, gospel sinsakna a ding a kha, a melma ahi chih hi zanlam in i gen ta a. Huaiziakin sinsakna diklou i chih pen kha, hiai lom lak a hong kipan ahi a. Koi hiam khat gamdang tuam a hong kipan hi mawk lou in, Jerusalem khosung mah, hiai a sinsakna thumte a hong kipan ahi a. Huai a hong pengkhia, hong pengkhia, hong kalkhe tou, hong kalkhe tou ni chi'n, hiai spirit, hiai teng thum spirit in kha tulai khovel pumpi leh zel suak lai ahi ve. Huaiziakin kha, tuni'n gamlapite, huai a America lamte, ahihkeileh Afghanistan lamte, ahihkeileh Africa lamte, a Korea lamte, chia kha gamlapi a sinsakna diklou hong pai chuaichuai di khoi ngaihtuah di hilou in. Hiai sung mah hong kipan ahih ziakin kha, na theihlouh kal a kha, i gam sung mah leh hon zel hon zel suak leh hi kha thei ahi ve. Huaiziakin kha, hiai sinsaknate kha, bang pen tak Herod sinsakna hi a, bang pen tak Pharisaite sinsakna hi a, bang pen tak Sadukaite sinsakna hi hiam, bang ziak a hiai teng thum sinsaknate gospel tangthupha ding a melma hi kha thei hiam chih pen, a content kha hoihtak a tuni i theih ngai ahi. Huai i theih khit chiangin kha, nang pen koi ah na om kha. Hiai teng thum lak ah koi ah na om kha. Na om khak zenzen leh chih thutak thei nailou a, suakta nailou chihna hi. Huaiziakin Jesu'n a, Johan bung 8 tang 32na ah, thutak na thei ding ua, huchiin thutak in hon suaktasak ding a chi hi. Huai thutak i theih chiang a, hiai teng thum sinsakna kipan a suakta pan ding chihna hi ve. Maw, huaiziakin hiai teng thum hi a poi a poimoh theih ngeingei ding. A Christian kichi tengteng in kha i theih ngeingei ding ahi. Huaiziakin kha, hiai hoihtakin a ngaihtuah thak leng uthuai sa hi. Ahihleh Herod silngou a kipan in a pilvang un, pilvang un chi'n a vau hilh ahi, a chi ve. Ahihleh Herod kua hi ding hiam i chih chiangin a, Herod i chih pen kha, Herod Antipas tapa a nihna ahi a. Amah hi kumpi huai hun a dingin a thunei lian mahmah leh vaihawmtu khat ahi a. Gentile mi leng ahi chih mangngilh lou ding ahi. Huan a, hiai mihing kha poisakna bei a gamtang mi khat ahi chih leng i theih dia hi. Huaiziakin a, aman a lungsim a ngaihtuahte sem khe lel in, huchiin a, dinmun hoihtak a nei a, sum leh pai leng a nei a, thuneihna vaihawmna leng a neih ziakin kha, supporter i chi amah, amah gumtu ding leng tampi a om a, huan a, amah panpihtu ding, amah huntu ding leng tampi a nei a. A poimoh dandan a man leh mite panpih thei ziahziah hi ve. Huaiziak a dinmun a sang toh, amah sinsakna hi mite'n kha ana za ut mahmah leh ana pom mahmah hi chih amah hun lai hin a chiang mahmah hi chih hiai ah i muh theih om ahi. Maw, ahihleh amah i et chiangin kha hiai Herod kumpi khat ahihleh amah ginna bang hi di hiam? Amah gin bang hi ding a, amah sinsakna pen bang hi di hiam chih kha ngaihtuah leng uthuai sa hi. Tomchik a i et ding a, en lehang kha, hiai i Laisiangthou ah muh theih khat om a. Luka bung 13na, Luka bung 13, tang 31 leh 32na i chin kon sim di. Huai ni mahin Pharisaite khenkhat a hong pai ua, a kiangah, "Hiai akipan pai mang inla, koi lai hiam ah pai in, Herod in lah hon thah a sawm ngal a," a chi uhi. Jesu'n a kiang uah, "Huai sehhal kiangah hiai thu va hilh un. Tuni leh zing chiangin dawite ka delh khe dia, damloute ka damsak dia, a ni thum niin ka nasep ka zou ding," chi. Chihna nei ve. Ahihleh hiai ahi, Pharisai khenkhatte Jesu kiangah hong pai ua, "Nang mipa, hiai khua kipan na kihemkhia o. Hiai khua kipan na pai mang o, koi hiam khat ah na kisel o. Kumpi Herod in kha hon thah sawm ahi," chih thu va gen ei ve. Ahihleh Jesu'n a huai sehhal, huai sehhal a chih pen kha kua hi ding hiam i chih leh, Herod a genna, address na maw, Herod. Jesu'n kha mi address khen, a khen chiangin kha, ui khong bang a chih bang leh om a. Uite chih khong maw. Huan a sehhal chih khong. I ngaihtuah leh, khovel hondampa dia hong pai in, hichi dan kampau khong hon zat chia kha, i ngaihtuahna kha, bangchi dan ahi diam, a vision khong mangsak ahi diam, chih khong ngaihtuah huai sim thou ahi. Hileleng, i sut chiangin kha, ana hi tuan lou ahi ve. Maw, hiai hi address na dan pen kha i gen man kei dia. Bangteng hileh, hiai ah, sehhal chia huai Herod pen, ana address, ana gen, ana kawk pen kha, hihkhial lawmlawm lou dan ana hi ve. A ziak chu bang ahia chih leh huai Herod i chih pen kha, sehhal bangbang a pil velvek. Sehhal bangbang a sisan dawn. Chi ni maw, sisan dawn. Poisakna neilou a, mahni hinna deihna leh poisakna neilou a, mahni metna deihna leh poisakna neilou a gamtang mi, mihing nature hilou in a, gamsa nature toh kibang ahi chih a compare na hi ve, a tehkakna maw. Huaiziakin kha, mihing kha, Pathian in a, mihing i hihna, i nature i chi hiam, i niyat, niyat, Kejriwal in a thansak mahmah, niyat, un logon ki niyat kharab hi a chi maw, niyat huai kha, i nature pen kha, Pathian in a, Jesu'n a hon et chiangin kha, a tehpihna ding toh, thei mahmah ding i ngaihtuah. Tu bang kei bang leh, hon mu chiang leh bang niyat nei ka hi diam, bang hon tehkak diam chih bang leh ngaihtuah tham ching ahi ve. Huaiziakin kha, Jesu'n a hiai Herod a muh in kha, a gen in chu, "Hey, hiai chu belam khong toh tehkak di vual hi kei e." Sehal toh tehkak leng dik chet in te, a chihna dan ahi ve. Huaiziakin a, huai sehal kiang a hichi'n chi o. Chi. Ahihleh hiai sehal i chih pen kha gamsa sial nei ahi a. Huham tak gamsa khat ahi ve. Huai bangin a Herod i chih pen kha sehal toh a kibatna om ziakin Jesu'n Herod sehal dan ana address ahi. Ahihleh hiai thugin bang hiam chih chiangin kha, amah kha tulai pau dan leh atheist. Bangmah himhim gingta lou, thei siam hia? A gintak lou omsun chu bangmah lou. He believes in nothing. Thei siam hia? Pathian a om kei, Pathian lam toh kisai himhim lungsim leh ngaihtuahna pe ngeilou mihing khat ahi a. Huan a kha kichi om ahi, kha nei ka hi chih lam leng ngaihtuah kha ngeilou himhim mihing khat ahi a. Amah ut dandan, a sa ut dandan, a lungsim a ngaihtuah dandan te sem suah ziahziah khosa mi khat ahi ve. Huaiziakin a lungsim leh amah sinsakna hi, Pathian a om kei a, na hinkhua nang kha Pathian hi mai na hi. You are God, hi lel mai. Maw. Huaiziakin kha, hiai bang sinsakna, kha lam e, huai lam e, na chih chih ngailou, leitung na khosakna hi a, na ut dandan na hing dia, khatvei na hinna hi ziakin kha, khatvei hinna nei na hi ziakin a, khatvei na hin ding ahi. Huai kha nuam thei tawp a na hin ding ahi, chi'n a, amah ngaihtuahna, secularism i chi hiam maw. Naktakin ana paipih giugiau a, huai sinsakna hi, tuni'n a, mi tampite lungtang a zou ahi. Ei voi maw, bangmah ngaihsaksak leh ngaisam a, khatvei hinna i nei ei voi, si leng bei di hi mai ei voi, nuamtakin i enjoy dia, nuamtakin i om dia, i khosa dia hi mai ei voi. Ei metna deuh nak leh, chia kha ngaihtuahna nei ahi. Hinna toh kisai a ngaihtuahna hi, ana diklou ahi. Maw, huan a, khalam ngaihtuahna, Pathian toh kisai himhim lungsim a putlouhna bang leng a diklou ahi ve. Huaiziakin kha, hichibang hi, i Laisiangthou in a, ana genna, Sam number 14-na, tang 1-na i leu chin kha, mihai in a, a lungsim in a, Pathian a om kei, a chi ahi chi. Mihai in a lungsim in Pathian a om kei a chi. Hiai kha amah category a lut khai. Tuni'n a, hiai bang sinsakna, Jerusalem a mi tampite'n kha Pathian leh omlou ahi. Na hinkhua nang khut a om hi mai, nang Pathian hi mai na hi, na hih hi mai ahi. Nuamtakin hi o, chia ngaihtuahna nei a, hiai sinsakna zui mi tampi ana om dan ahi ve. Tuni'n a, na lungsim in a, Pathian om kei chihna, na nei a, na lungsim a kikhak leh, Herod nou, thei siam a? Herod nungzui khat hi kha di na hi chih na kithei di ve. Tuni'n a Pathian om kei chihna pen kha Christian innkuan a piang, ahihkeileh Judaism innkuan a piang khia, huchibangte adingin hi Pathian om kei chihna pen kammal in zaw a gen kei mah ni. I Laisiangthou leh kam a chi lou in chin, lungsim a chi ve. Lungsim a, lungtang a Pathian om kei chi ahihleh mihai chi ve. Huaiziakin a, Christian background leh na hi kha thei a, pastor innkuan a piang leh na hi kha thei a, upa innkuan a piang leh na hi kha thei a, Sunday school a certificate nei hoihtak mumute bang leh na hi kha thei. Himahleh, haksatna hiam, gentheihna hiam, ahihkeileh lohsamna bang a ngaihsiatna tawpkhawk na tuah chiang a, bangchi te lawmlawm ahi diam, Pathian om taktak ahi diam, Pathian omlou hinteh, ka thumna leh dawn a om ngeilou. Ka hinkhua leh se gawp dimdem, chia kiminchai dimdem a, Pathian om kei chia na lungsim na khak leh bel, mi lak a om in a biakin kaikai leh chih leh Pathian omlou chite hi kha di na hi ve. Huaiziakin hiai sinsakna hi a guk tak a khovel zel a zel suak in chin, ei lak sung mahmah bang leng zel suak di gingta kei ve. Mi bangzah hiamte tanna hi ding ngaihtuah ka hi. Huaiziakin a, na lungsim a Pathian omlou chia a khakna conclusion na bawl ngeingei leh, nang kha Herod nou hi di na hi ve. Ui nou i chih dan deuh a maw. Herod nou. Herod nou hi di dan na hi ve. Haksatna maituah dan chi nih a om a. Jesu Khrist a hotdamna nei a, piangthakna diktak neite'n haksatna maituah dan toh, a Pathian thu bel thei, a community vai a bel thei, ahihhangin a, haksatna taktak hon tuah chiang un a maituah dan uh tuam ei ve. Etsakna dingin a chin gen leng uthuai sa. Singtang lam a lou khong i kuan a, ahihkeileh gamlak i vak a, Tua hun in a huihpi vuahpi hong nung in a, naktak in a huih in hon zial, hon zial a, hatlou mahmah ahih ziakin kha, en leng i belh ding tuan omlou in a, i muan penpen kha singbul khat i va kawi a. Maw, huai singbul khat i va kawi pen chu, a huih a hat leh i kawi deuhdeuh, kip deuhdeuh in i kawi a. Huai a huih bang hong tawm dek chiang a, khua pha dek ta hi maw, a huih leng tawm deuh ta hi chi, khah hiai, khah hiai hiai zaw ve. Ahihleh huih hong hat tak lian kip zel hi voi. I thei chiang e? Huchibang in a, piangthak diktak, hotdamna kichian tak neite adingin hi. Hichibang in a haksatna kha a deal uh ve. Beidonna tawpkhawk, chihmawhna tawpkhawk, lohsapna tawpkhawk tuak a, lamet ding om nawn mawngmawng lou chih dinmun a tun chiang un leng, a let pen uh kha kip deuhdeuh a len thei uh ve huaite'n kha. I thei chiang e? Na experience khat un ka gingta ahi, gamlak vakvak te'n kha maw, inn lam khong a, gamlak vakvak te'n kha, huihpi vuahpi hong nung dek leh munphiah bul khong kikawi mai, ahihkeileh mang bul khat khong kilen mai suk hi ve. Huchiin a, a hat deuhdeuh leh i letna leh kip deuhdeuh hi mai ve. Hileleng khenkhatte adingin a, haksatna tawpkhawk hon tuah chiang, lohsapna hon tuah chiangin a, Pathian om taktak hileh bang dia ka hinkhua huchi dia hia? Pathian in om taktak hileh bang dia ka it pen hon laksak ahia? Pathian om taktak hileh bang dia ka thumna hong dawng lou ahia? Pathian om taktak hileh bang dia ka dinmun huchi tel a om ahia? Chia, gingta nuam keng, Pathian om kei. Chia heh thoh. A huchia kha lungsim ngaihtuahna. Pathian omlou, chia khak in, kingaihsia deuhdeuh, kingaihsia deuhdeuh, a tawp chiang kha. Bang a, i gen ua, mahni kithahna i chi hiam, mahni hinna bawn kilak sawm a gamtang dinmun a om. A omdan tak chu Christian family na hih hangin kha, hotdamna hi kei, piangthak na hi kei chihna toh kibang hi ve. Maw, huaiziakin hiai hi, tuni'n i lungsim mi chin ngaihtuah leng uthuai sak tuh, Herod nou khat na hi piangsan hia, chih tuni'n ana kingaihtuah. Hiai kha, Jesu'n a pom theihlouh sinsakna khat ve. Maw, ahihleh, hiai hi, i gen taksa bangin a, Pathian omlou ahi, i chih pen kha, i kam a kigen lou mah ve. Kuapeuhmah Pathian omlou chia kam a gen khia hilou. Lungsim a ngaihtuahna, lungsim a, i lungsim khak, thei chiang, Pathian om kei, ka gingta zou kei. Chia, lunghin a hin khak chi om ahi. Huchibangte hi, Pathian in judge di ve. Judge di maw, Pathian in vaihawm khum dingin chin. Mihing pahtawi a om a. Thei chiang? Mihing pahtawi a om a. Theihsiamna neilou zaw, a si ding gamsa toh kibang ahi. Chi lel lel. Huaiziakin tuni'n a, hiai bang sinsakna, na lungtang a, ana paipih kha na hih leh, na dinmun chu, Herod nou hi lel na hi, chih na kiphawk ding ahi. A nihna, kuate sinsakna hi di hiam? Sadukaite me. Sadukaite sinsakna kha ana gen nawn a. Hiai Sadukaite silngou, a chi ve Laisiangthou in a. Sadukai silngou akipan pilvang un, ana chi a. Hiai Sadukai chihte hi, a khang dan a i sap a chu Zara khang, i chi maw Zara khang, siampu Zara khang akipan a, hong kipante ahi deuh ua, huan a amau leng a nungzuite ve ua. Siampute nidang in a kha a lal dan uh leh a hat dan uh kha a thupi ahi ve. Kumpite next ahi ve, kumpite zoh a lalte ahi ve ua. Kumpite'n a khovel leh gamsung vai a hawm ua. Huan a siampu i chih hiam a, siampute'n bel. Huai kumpite hita hi'n a vaihawmte khelhnate kithoih in Pathian toh kikal a kilemna a bawlsak thei uh ahi ve. Huaiziakin kha kumpi zoh a lal tuh siampute a dinmun uh ahi ve. Huaiziak kumpi om nawnlou, Israel a kumpi om nawnlou, huchi a om chiang un kha siampute'n vaihawmna la un a. Huchiin amau dinmun pen kha hoihtak a hon set up un a. Huchiin a hiai siampute hi, amau hi royal family i chi hiam maw. Nam sang lak lak a lam sang i chi deuh diam a. Hausakna lam chi leh hausa diak di uh. Huan a vaihawmna len thei, politics bang a leh mi thuzoh mahmahte pawlkhat ahi ve ua. Huaiziakin a hiaite hi society a leh thupai ua, politics a leh thupai ua, huan a, amau ngaihtuahna, amau sinsakna leng a sap i chi a hiam mahmah uh ahi ve. Mipil mahmah hi ua, hiam leng a hiam ua, Zoh lah leh neilou ve, a gen bang lak chiang a. Mi convince zungzung mai dan ahi ve. Huaiziakin Jesu'n kha, Sadukaite silngou ah pilvang un, chi nawn e ve. Hiai a vauhilhnate lak a nihna ahi ve. Ahihleh Sadukaite silngou bang hi di hiam chih i ngaihtuah ngai ve. Hiai Sadukaite silngou tuh bang a i chih leh, amau a gintak uh tuh Genesis a laibu i chih na, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, bu nga teng hi leh lei ka gintak uh, a dang gingta lou hi mai. Pathian in a amau a ding a, leitung a mihingte a ding a, laibu bu nga Mosi tungtawn a hon piak huai teng kha hun lel ahi. A dang e, a khonung a hong pai, angelte akipan a hong pai chih khong kha gingta vet lou ve ve. A ziak chu bang a i chih leh, amau a Pathian in a khutmal ngiatngiat a a gelh, Mosi tungtawn a, i mi masa Mosi tungtawn a hong piak tengteng kha a hun lel ding gei hong piak ahihman in a. Chih a huai teng kha ana ngaihtuah, huai teng mah kisinsakna nei in a, huai teng mah zui un a, hoihtak in a kisinsak ua. A huai Pathian thu na man leh, Pathian thu na zuih a na man leh, na khang ah vualzawl in na om ding a. Zawnna kichi hiam a, haksatna kichi hiam, huaite khong in hon pel ding ahi chi. Huaiziakin kha, hiai dan a sinsakna uh tuh bang a i chih leh, bu nga teng, Laisiangthou bu nga teng kha pom ahi a. A dang tengteng pom lou. Angel chih te leng om vet kei a. Gawtmun e, vangam e, thohnawnna e kichi leh omlou ahi. Huaite khong kikhemna hi. Leitung a haksatna tuak, haksatna beidonna ana tuakte khamuanna ding a, huchibangbang khong a kikhemna lel ahi. A taktak Pathian a Laisiangthou hon pia, huai pen sim inla, huai pen by heart ding, huai pen na hinkhua kem ding, na hinkhua zui ding, vualzawlna chih teng hong lut ding hi. Huaiziak na khang a ding a vualzawlna ding in a Pathian thu na man ngai hi chi in a. Herod dan ahi kei a. Hoihtak in a Pathian leng a gingta a, a thutak leng a gingta a, a zui leng a zui a, ngak leng a kingai hi. Vualzawlna leng a mu mah uh ahi. Himahleh a problem khat bel bang a i chih chiangin kha, a kim khat ei a gintak. Logic pipi khat ahi ua. Khatvei Jesu kiang a hong pai ua. Thohnawnna toh kisai na gengen mawk a. Question khat hon dong ding ui. Chin question khat hon dong ui. Khua khat ah pasal, innkuan a om ua. Pasal khat in a upa pen in a zi hon nei a. Ta nei man lou in a, huchiin a, a sihsan a, a sanggampan huai zi pen hon luah tou a. Huai leng si in a, huchiin a hong kiluah tou, hong kiluah tou. Sagih, maw. Unau sagih in kha huai numeinu kha zi in a nei chiat ua. Ahihleh a tawp in a numeinu leng a si a. Ahihleh thohnawnna om chi nei leh, thohnawn hun chiang a hiai numei pen kua zi ahi kha de leh. Chia va dong lai zang hi. I ngaihtuah leh huai context khong hisap leng chu ngaihtuah tham chu ching mahmah ve. Pil mahmah uh chiang logic mahmah ve ua. Himahleh Jesu'n a dawnna bang ahia chih leh, "You are mistaken." A dang tampi gel lou in a, na theikhial. Na theikhial uh. Pathian hatna a thupina na thei kei ua, "You are mistaken," chih san gai ve. Huaiziakin a hiai Sadukaite hi a hihkhelhna uh kha om ahi ve. Bang a hihkhelh uh? Pathian in a houpihna a piak, Pathian kilat dan, Pathian hong kilat dan pen Mosi kiang a hong kilat dan a kilang gige lou, a tuamtuam leng kilang thei ahi chih pen kha ana gintak lou pen uh kha amau a khelhna ahi ve. Thei chiang? Huan a, hiai hi a Laisiangthou a en suksuk leu chin kha, sinsakna tampi a gente kha, hiai Sadukaite toh a kidebate na khong leh ve. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian chih ana loh daudaute khong bang leh, hiai Sadukaite counter na tangpi hi dia kei ve. A ziak tuh amau kha, huai a bu nga teng chauh gingta i chiang ua kha, Jeremia in a gen, Isaiah in a gen kha chi mawk leh kha gingta dek lou di mai ve. Huaiziak a gintak theih dun chu, Abraham Pathian, Abraham chu Genesis a hong pai chia maw. Isak Pathian, Jakob Pathian, hon chih chiang ua kha, oh, chia hon build doh thei pan ve. Huaiziakin kha, Jesu'n ama audience te pansan in a, a thugente kha, ana om, ana tuam om ahi chih kha thei leng uthuai sa ve. Hiai ahi, thohnawnna gingta lou ahih ziak un kha, en ve ua, Enok bang leng Pathian van a ahi in a la ve leh. Elijah bang leng van a kah tou ve leh. Hiai sihna pen kha, I sih chiang a bei hilou in chin, hinna kipatna hi chih a gen nopna ziak e. Huaiziak e, Pathian in a Enok bang leh bang ziak a hua kipan lak tou hiam chih leh, hiai Sadukaite lawi counter na dia Jesu'n a zat ana hi. Leitung pen a tawpna hilou ahi. Sadukaite'n bel leitung pen na khovel ahi a, na vangam leh ahi a, na gawtmun leh ahi. Pathian thu na man kei leh gawt na hi dia, gawtmun hi mai. Pathian thu na man a na zuih leh vualzawl leh di, na vangam hi mai ahi. Hiai teng ahi. Huaiziakin kha bangmah dang ngaihtuah tuah ngailou, chi a kha sinsakna ana piak uh ahi. Ahihleh hiai a problem uh bang hi di hiam i chih chiangin a, a kimkhat gintakna a nei ua, a kimkhat a dangte gingta lou chihna hi. Ahihleh tuin a hiai Sadukaite a min vuah chet in om kei mahleh, hiaite lawi sinsakna dandan in a, ei gam sung chih ni, ei context, Christian context, ei ka chih chiang kha, a Christian teng ua pa ka gen ahi kha, a koi hiam khat a, group khat te genna hilou maw. Ei Christian te ua pin a en lehang kha, ei context a et chiangin hi, a kimkhat gingta a, a kimkhat gingta lou chih kha a om taktak maw kei ve. Etsakna dingin a, a nai pen a theih dingin a, khenkhatte'n kha Old Testament chih maw, thukhun lui pen kha a zoh hita, ngai nawnlou, en New Testament chauh hi ve de. Chia, a New Testament bang ka kipahpih maw. A huai teng chauh dan a ngaihtuah in, New Testament, thukhun thak chauh, ei chu a lui hi nawnlou, a thak hita ve leh, chi. Hilele Laisiangthou a hiai dan ana chi lou ve. Huaiziakin Sadukaite a mistake uh ahihleh chu, tuabang ngaihtuahna, nang lungsim na ngaihtuahna nei ahihleh chu, you are also mistaken chih na theih pah di ve. Maw, i Laisiangthou na kilakna, hichi'n ana chi a, bung 22-na. Kilakna bung 22, tang 19-na hichi'n ana chi a. Huan kuapeuh in hiai genkholhna laibu a thute lakmang a neih leh, hiai laibu a kigelh hinna sing leh khopi siangthou a tan Pathian in a lamang ding, chi ve. Lakmang ding, paihmang ding. Kuahiam khat in a hiai Laisiangthou a thu kigente amah ngaihtuahna zawng ahihlouh ziak a deihlou a paikhia, lamang, ahihkeileh behlap bang a neih leh, Laisiangthou a kha, i Pathian kha mulkimhuai mahmah ve, gen chetchet ei ve. Lakmang ahi dia, thaimang ahi di, chi gei lel ei ve. Huaiziakin kha, a kimkhat gintak chih pen chu gintak louhna toh kibang. Thei chiang a? Kimkhat gingta, kimkhat gingta lou. Pathian nasepte himhim, Pathian kilakna himhim, hiai dan a kilak, hiai dan chauh ken gingta, a dang gingta theilou chih bang leh diklou hi ve. Thei chiang a? Huan a, hiai Pathian in a, etsakna dingin a, tatna toh kisai bang maw, Jesu Khrist tatna toh kisai bang ngaihtuah leng kha, Pathian in a hon tan ahi. Bangtan a hon tan? Na sih ma tan a di hon tan maw, tangtawn tan a hon tan maw, ahihkeileh a kimkhat hon tan maw chih bang. Khenkhat tampite'n mimal mal a i gintakna kha, a kimkhat gingta, a kimkhat pen ei nasep dek koih. Thei chiang a? A kimkhat pen Pathian in zohsaksa, 50% ei akipan, 50% Pathian akipan chi. Huai kha gawmkhawm 100% chi. Huai bang leh a diklou, you are mistaken ahi chi ngai ve maw. Huaiziakin a, Laisiangthou kha Pathian hatkhum a kibawl ahi. Ken zaw a vek a Pathian thu dan a pom lou ka hi. Pathian thu taktak dan hial in zaw ka pom thei kei. A diklou tampi lou mah, a ki-contradict tampi lou mah hi. Huaiziakin, it's one of the good book ahi, chi a. A kimkhat a gingta, a kimkhat gingta lou. Thei chiang a? Huchibang lungsim mentality ni chiang, lungsim putdan a nei ahi zenzen leh bel, tuni in kingaihtuah o. Nang leh hiai a Sadukaite dan a mistake na hi chih na kithei di. Ahihleh Jesu'n hiaite hi gospel toh kimelma chi ziakin kha, nang leh gospel melma hi kha lai di na chihna hi ve. Lauhuai mahmah maw. Huaiziakin hi theihna bukim kha ana poimoh mahmah hi ve. Theihna bukim. Theihna a thuk leh a dai in thu a pua kei a. I Laisiangthou sut dan pen a thuk hia ahihkeileh, khenkhatte'n a ki-address a, a theihna thuk e maw, khawng kichi leh. A theihna thuk e chi. A thuk leh a dai in thu pua lou in chin, a dik ngai ve. Thei chiang a? Thuk a thuk leh diklou om lai veve ve. Huaiziakin Laisiangthou a thuk leh a dai a na theihna in thu a pua kei a, a na theih tengteng kha a dik, a bukim ahi ngai ve. Maw, huaiziakin a hiai Sadukaite akipan a i muh theih bang ahia chih leh, a kimkhat gingta, a kimkhat gingta lou. Hotdamna bang leng a kim khat Pathian bawl, a kim khat ei sep suah di. Ha? 50% Pathian na bawl, 50% ei lam pang a di. Chia ngaihtuahna i neih leh bel a dik lou. You are mistaken, hi pah phot hi ve. Huaiziakin hiai silngou Sadukaite a leh pilvang ni. A thumna, Pharisai. Pharisaite silngou. Hiai Pharisaite silngou i chih chiangin kha bang hi nawn ta di hiam chih ngaihtuah tham ching nawn ahi ve. Maw le. Hiai Pharisaite kha Herod dandan leh hi kei ua, Sadukai dante leh kei ua, tuate sangin a sau ana ban zaw deuh. Hete ve ua. Dan a thei ua, dan hilhtu ahi ua, makaitu ahi ua, sinsaktu ahi ua, huan a, mitmialte pitu, i chi dia, mitmialte pitu, makai dan a dinmun sang tak lente ahi ve ua. Ahihleh hiaite bang a leng, a zat uh leh a bu zat uh mah kha Laisiangthou mah nei thei, Old Testament bu 39 te mah hi ve. Ahihleh Jesu'n Pharisaite sinsakna pan pilvang un, chi maw. Ahihleh amau sinsakna bang hi di. Johan, phen in, Johan bung 5. Johan bung 5, tang 39. Hiai chiang ka sim dia le. Johan bung 5, tang 39 na hiai chiang chi a. Laisiangthoute taimak takin na sim ua, a sung ua tangtawn hinna muh na kinep ziak un, huai Laisiangthoute tuh ka tanchin theihpihna ahi uhi. Hiai a Pharisaite dinmun chet a kilang ahi. Amau kha a ginna uh bang a, a ginna uh kha Laisiangthou kha za za a gingta ua. Bible maw, Bible dik ahi chih kha za za a pom ua. Huan a tangtawn hinna, hinna om ahi chih leng a gingta ua. Huan a tangtawn hinna neilou a zong ahi uh chih bang leh a kilang lai ve hiai a. A omdan tak chu hiai a Sadukaite toh a kibatlouhna uh kha, Pharisaite'n Laisiangthou a bukim in a gingta ua, van leh gawtmun om ahi chih leng gingta ua. Angelte leng om hi chih gingta ua. Mihing kha nei ahi a, hiai taksa si ding a, kha pen gawtmun hiam vangam hiam a om ding ahi chih a thei ua. Huaiziakin tangtawn hinna poimoh ahi chih leng a thei ua. Huai tangtawn hinna zongte leng ahi ve ua. Ahihleh hiai a dinmun chet uh i et chiangin hi, haihvual lou ahi. Ahihleh hiai a Laisiangthou a sim ua, a zonzon pen uh kha tangtawn hinna neihna ding a zong ahi ve ua. Ahihleh bang hoih a mistake uh? Ha? Ahihleh pilvanna di bang hoih? Tangtawn hinna di a zong chu a mu duai chu. Hilele, i ngaihtuahna chu. A khang i sim suk leh, tang 40 na i sim leh, hinapiin ginna nei dingin ka kiangah, hinna, a chi mai. Hinapiin hinna nei dingin ka kiangah na hong nuam kei uhi. Hinna nei dingin ka kiangah na hong nuam kei uhi chi. A zon dan uh dik lou ve. Hiai pen kha, a zon uh pen buaihuai hilou in a. Thei siam hia? A zon pen uh kha a dik a, hilele a zon dan pen uh kha dik lou ana hi ve. Thei siam hia? A theih pen uh dik lou ahi kei a, a theih dan uh dik lou ahi ve. Thei siam hia? Tulai toh leh kibang sim di ve. I theih pen chu a kibang chiat. Lele i theih dan a kibat louh ziak. I zon leh a kibang a, hilele i zon dan kibang lou. Huaiziakin Pharisaite dinmun a leh ding ding kha leh kisim dou chi. Na chiang bang om zel i bang kha de ding maw. Hiaite leh bang ana chi zon uai ta, Laisiangthou taimak takin na sim ua chu, a sim a sim pawl a zong om pawl. A sim ngei mawngmawng lou a zong pawl bang leh om zel maw. Ahihleh hiai a buaihuai khat bang ahia chih leh, amau zon dan a kha bang a. Hiai Laisiangthou pen kha theihpihtu chi na. Witness maw, ka theihpihtu ahi a, himahleh noute kei kiangah, kei a chih kha Jesu maw, kei kiangah na hong pai nuam kei uh, chi ve leh. Theihpihtu kha Bible ahi a, Himahleh huai theihpihtu pen kha, kei ka hih ziak, nou kei kiang hong pai uh lou chi. Ahihleh tun ngaihtuah dou leh, Pharisaite hun lai toh Jesu hun lai a om kha bang hi lechin leng, na omna di tak pen kha theihhakpi khat hi di ve. Ngaihtuah leh, theihpihtu hiai a om a, a theihpihtu chu bang a chih leh Bible, Old Testament a nei ua. Theihpihtu ahi ve. Ahihleh, theihpih a om pen kha a kiang ua a ding ngai. Thei ve? Theihpihtu toh, theihpih a om, Jesu a taksa mah huai om ahih chiang a kha. Ahihleh, amah Pharisaite'n bang hi di, a koi a gingta di ua leh. A hiai a, a nang pen huai theihpihtu chi mawngmawng, theihpih a om pen, carpenter tapa nei lel tak voi, na sanggamte leh thei voi. Bethlehem a piang a, Nazareth a khanglian nei voi. Ha? Bang a na tuambikna. I don't believe you. Chi viau leh, ha? Nang sangin a, kou zaw ka pu pa kipan a ka mu, Mosi a ka mu a, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka nei uh. Zawlnei tampite, Jeremia te, Isaiah te ka nei uh, hiai ka gingta zaw, ka pom uh chi. Ahihleh hiai a Bible bel pom uh, a theihpihtu bel pom hileh, theihpih a om pen kha pom uh mawngmawng lou dan ahi ve. Ahihleh, amau context a i et chiangin kha, theihpihtu toh, theihpih a om pen, koi a lian zaw di leh. Theihpihtu toh, a Laisiangthou toh, theihpih a om, maw, theihpih a om pen, koi a lian zaw di leh. Theihpih a om pen a lian zaw di ve. Huaiziakin Jesu'n kha, hiai pen kei theihpihtu ahi a, Laisiangthou pen. Himahleh hinna taktak nei dingin kei kiang ah hong pai un kei, chi ve. Huaiziakin amau hun sung a, hiai a Pharisaite hun lai a, amau dinmun hoihtak en lechin kha, theihlouh ziak hilou in a, thei gegu napi a kha, carpenter tapa phiangsan chi a muhsit ziak ua kha, gingta uh lou ana hi ve. A theihpihtu a Laisiangthou pen bel, tu zet a thei ve voi. Nak theihlouh mahmah, Pharisaite diktatna kan a na diktat kei uleh vangam na lut kei uh chi lai ve Jesu'n a. A Pharisaite leh lut kha tuan lou lai ve voi. Omdan tak chu. Ahihleh tun a ngaihtuah leh, hiai a theihpihtu pen gingta ka gingta in pom koikoi zen ni teng bang a simsim by heart mai. Leh theihpih a om pen hong vak chiang a, ana muhsit a na chil thi ut hial. Bang oi, gintak louhna toh kibang hi voi. Huaiziak a Jesu hun lai a, hotdam i chihte kha, a Bible leh thei kha lou, a Bible leh sim kha lou, a theihpihtu om ahi, huai a zawlneite'n gen a chih leh thei kha lou. Ahihhang a, hinna, a theihpih a om pen, a gintak ziak a, hotdam tampi om dei ve ua. I thei chiam e? Ahihleh, huai amau context toh tun ei context a hon la lut ta lechin kha bang a chi di leh. Tun chu theihpihtu pen kha, theihpih a om pen kha a om nawn kei a, Jesu leitung a om nawn lou pai khin ta. Ahihleh tua leitung a hon nutsiat bang, theihpihtu Bible hi ta gei thei ve leh. Ha? Bible hi ta gei thei chu, ahihleh hiai Bible theihpihtu pen kha, khovel a i neih om sun ei ve. Theihpih a om pen kha tua om nawn lou ve leitung a. Huaiziakin a, huai theihpih a om pen, theihpih a om pen, i muh theihna dingin chu, a theihpihtu Laisiangthou poimoh tai ve. Ahihleh tuin a, ama context toh ei context leh, en tuah lechin, bang a chi dia leh. Ei context a chu, khat toh om ve, theihpihtu chong om ta. Ahihleh tuin a, ken zaw, Bible leh ka sim ut, ka poimoh kei. I just live by faith. Ginna ka hing ahi. Chin, a Bible ngaihsak mawngmawng lou, a Bible a sim ngei lou, a Bible en ngei lou, phen ngei lou in, ginna, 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 ginna chi chi mawk. Ahihleh Jesu Laisiangthou lou a theihpihtu mu di maw? Mu lou di ni ve. Huaiziakin kha, tulai a mi tamtakte'n a Laisiangthou akipan a Jesu mu lou in a, Laisiangthou polam akipan a Jesu mu a kipahpih a kitom lonlon deuh om ei ve tampi. A huai pen bel tun a dik diam leh, ngaihtuah leh. Dik lou di chin ei chu. A theihpihtu om ngoihngoih a, a theihpihtu tungtawn lou a Jesu na muh leh chu dik lou chihna hi lel ei ve. A theihpihtu tungtawn a Jesu mu dingin, huchia kha a diktak mu kha di. Hileleng, a theihpihtu pansan hilou, a koi lamlam hiam, a mang lam hiam khong, ahihkeileh, a vision hiam khong, ha? Pathian mu ka hi, chin. A ngou a, a sam bang a sau a, chin. Ei lawi ban mu kha hileng bang mel a pu di aw. Africa te ban mu leh Jesu kha black a mu di un chin. Europe te ban mu leh kha a mai puak thu theu a mu di un chin. Ei lawi bangin mu kha leng bang a chi di aw, tomling leng aw, nak bang tomling leng khong a mu di ve maw. Jesu mu chi ta lai zang. Laisiangthou tungtawn a Jesu na mu ahihleh a dik ding a, Laisiangthou tungtawn hetlou a Jesu na mu ahihleh bel diklou di ve. Huaiziakin kha, Jesu hun lai Pharisaite kingak khelh kha a poi mahmah bang kha, tulai kingak khelh khak di kha poimoh ana hi. Poi ana hi dan ahi. Theisiam maw. Ahihleh, hiai ahi, Pharisaite a hih khelh uh, i theisiam, Pharisaite a sinsakna a diklou pen kha bang hi ding hiam i chih chiangin kha, dan a i gen bangin kha, a khatna tuh, theihpihtu toh theihpih a om pen. Thei gige hi pen a reject ziak uh ve. Sin of rejection i chi a. Huai kha a khelhna khat uh ve. Ahihleh a nihna dingin kha, gen om khat tuh a om lai ve. Luka bung 12 pen uleh. Luka bung 12. Luka bung 12 tang 1 ban. Huchih lai a mipi sang tampi kipal tuah noknok hial a a hong kikhop lai un Jesu'n a nungzuite kiangah thu a gen masapen a, Pharisaite silngou hihlouhna pi kihihsakna lakah pilvang un chi. Hihlouhna pi kihihsak, hypocrisy maw. Lepchiah, a thumal tak a kha, a word tak a kha, lepchiah. Lepchiah i chih kha, a hilou pi hi a kibawl. Hiai lepchiah min puak theihna pen kha, zan khat thu a lepchiah chih theih hi mawk lou in chin. Lepchiah maw, a hilou pi hi a kibawlna pen chu, aw, la la hong kipan tou, hong kipan tou in. Huchiang om tou. Ahihleh hiai kha, Pharisaite'n kha, Pathian in dan a piak, hiai dan a piak pen kha, bang ana chi theih khak ua hiam i chih leh, hiai pen kha 100% zui ding. 100% zui dingin, huai i zuih chiang kha, vangam kai ding, Pathian toh kituak ding chih kha a paipih dan ahi ve. Himahleh, hiai dan pen kha 100% zuih ding chih hi zaw lou ve na. Amau, hiai 100% dan a piak pen kha, ana theikhial ve ve. A zui a zuih zoh ding ana sa kha. Huai zui zou lou napipi a zui zou dan a kingaihtuahna pen kha, hypocrisy a chi maw. Huai pen kha, lepchiahna ana hi ve. Acting i chi mai diam maw, a lem kibawl. Kumpi hilou pi khat kumpi dan a kibawl. Tua film star i chihte khong mahleh, a lem ngeingei ve. Thei siam a? Mary Kom film shooting ding a kha, huai leh huai numei khat kha, Priyanka Chopra. Priyanka Chopra kisa a Mary Kom dan a thau, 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 thau maw, a Mary Kom dan a. A Mary Kom hilou, a lem chi ngei chu, a kilem chi maw. Pharisai e huai. Thei siam? Lem chi ngei chi kha huai dan. Huai, a dan zui zou dan dan a om hi, a zui zou hi hetlou pi khat. Thei siam? Huan a Pharisaite diktatna i chih kha bang hi din na ngaihtuah. Pharisaite diktatna, amau diktatna phuhkip sawm in a, Pathian diktatna pen kha a nelhsiah uh chi ve. Huai Pharisaite diktatna i chih kha bang a, Pharisai hong hih theihna ding ua poimoh term and condition tampi om ei ve. Zong taktak leu chin kha mu di nei ve wan leh maw. Ahihleh mi khat Pharisai chih position piak theihna ding in a bang ahi a ngai a. Laisiangthou a bul a theih ngai, a intelligent ngai, hiai lai a sim ngai, hiai tan degree a neih ngai, hiai teng a by heart ngai, huai khit chiang kha hong ta dong zi bang a neih ngai. A dan tam a tam in huaite kha, hon zi zui zoh vek chiang a kha, amau kha, dan zui zou kim. Dan a kingaihtuah maw, ka na hi ve leh. A huai Pharisai spirit chih a Pharisai school hi diam maw, a Pharisai institution a. Hiai hih zoh chiang a Pharisai ching thei ni chihna pen kha, amau a ding a kha, diktatna ana hi lai zang hi ve. Tuni'n a huai Pharisai kha kha, ei gam sung a lut in chin. A Christian lak bang a leh, a seminary bang chi. A seminary a sim thei dite, hiai pass ngai, hiai teng zoh ngai, hiai teng hih ngai, huai teng hih ngai. Chih bang a institution in om nei pai chu, Pharisaite tradition hi ve a om kha. Huai mah bang in a, Pathian belam pu hihna ding, pastor khat hihna ding a kha, hiai hi ngai, MTh nei ngai, MBD nei ngai, a bangbang hiam te om maw le, om tou dau dau in a tou chiang examination pass. Huai examination pass ziak a hon qualify hilou ve. You are not maw. The examination that you pass doesn't qualify you to be the shepherd, to be the pastor. A huai examination pen a muhsitna hilou ve, hileh. Huai pen kha hiai a Pharisai khat hong hih theihna ding ua, a zuih ding hih tou ding, hih tou ding chih tengteng uh kha, hon hih tou chiang a kha, huai kha diktatna dan a ngaihtuah, dan zui zou kim thep, bukim thep, Laisiangthou tawi thei ta chih dan a ngaihtuah. Huai chiang amau diktatna pen tawi sang in a, Pathian diktatna pen kha nelhsiah kha ua chihna hi. Huai mah bang in a, church sung a leh, a neu deuh na en lehang kha, church saptuam sung bang a leh, heutu hih theihna ding a kha, hiaite, hiaite, hiaite hih ngai. Dan a ngam tai, Pharisaite school ahi ve ta kha. Upa khat i tel theihna ding a kha, kum 3 sung, kum 5 sung, tithe na piak leh, sawa kha. Khatna bang i pa. Huai zoh chiang kha bangbang a, gen siam ve. Bangbang gen te khong om suk di. A huai zoh ka theisa kha, a kuakua saptuam i kawkna hilou na. Ahi mai ve. Ahihleh huai dante khat in hon zui zou a, khat in a hong om a, a min bang list a hong om chiang kha. Taka, ngawng bang kul sim kau keu ma. Huai upa bang hong tel ching chiang kha amau leh diktat bang kisa. Achievement dan deuh khat bang ngaihtuah. Na. Nang dang maw, tuni. O bang un khan khan ma. Huai kha, a Pharisai dan ahi. Pharisaite kha huai amau dan Pharisai hih theihna ding, dinmun hon luahna tan ua dia kha bangteng hon paltou hia chih na theih nop taktak leh kha zong leh mu nei. A huai dan pen kha amau diktatna pen bukim sawm a, Pathian diktatna nial kha ve. Huai bang dan hi a, tulai in a, i saptuam hi in a, i society in, i seminary hi in a, i Bible college te hi ta leh leh. Thil tengteng kha huai Pharisaite in a, amau school a, Pharisai hih theihna ding a, dinmun a goihte kha tulai a spirit om in chin. Huai dan teng om lut tou in chin tua kha. Episode masa ka gen bang a kha. Ei lou in America te i copy leh a dan om lai di. Roman Catholic te i copy leh a dan om lai di. Judaism a i lut suk khak leh a hawk lou tan hi di hi chi. Huaiziakin kha hiai hi. Mahni diktatna tawi sang kha in Pathian diktatna hi khalou chih pen kha hiai genna hi maw. Huaiziakin kha, huchibang a diktat kisa a Pathian ana zong kha i om zenzen leh bel nak lauhuai lou di dan ahi ve. Pharisai. Hypocrisy. Maw. Lepchiah hi kha di lau ahi ve. Upa lepchiah tampi om di ve. Pastor lepchiah tampi om di. Evangelist lepchiah tampi om di. Huan a lepchiah believer. Maw. Tampi om di ve. I pilvan di ve. Hiai Pharisaite i bat louhna di ve. Lepchiahte akipan in a bangmah om kei a. Lepchiahte toh hotdamna kigamlapi a om ahi chi ve Laisiangthou in a. Psalm number 119. Tang sawm, Psalm 119. Job Psalm, kon sim zual dia, ana kong ulan. Psalm 119, 155. Ana? 119, Psalm number 155, 53, 54, 55. Hotdamna migiloute adin a gamla hi, na dan thu sehte a zon louh ziak. Chi? Hotdamna, hotdamna kichi hi migilou, mi lepchiah, mi khialte a gamla mahmah hi chi. Huchibang lepchiah hinkhua i na hin khak leh bel, hotdamna toh kigamla lua hon chi ve Laisiangthou in. Ei pen bel hotdam kisai in a nak omlou leng leh maw, ana hi tuan lou ve. Pathian in gamla lua hon chi ve. A ziak chu bang a chin, a dante a zuih lou, a zon louh ziak in, a zui lou hilou in chin, a zon louh ziak in, zon dan pen in thu ana pua ve. Huaiziak Pharisaite problem kha bang a chih leh, a zon dan uh diklou ve. Huaiziakin tuni'n a, nang leng, na zon dan pen, na et chet ngai ve. Na zon a buai hi kei a. Maw, na zon pen a buai hi kei a. Na zon dan pen diklou kha thei hi chih i thei di ve. Na gin pen buai hi kei a, na gin dan pen hi buai kha thei. Huaiziakin kha hiai en leng uthuai sa hi. Tuni'n a, hiai sinsakna thum, gospel a ding a melma, hotdamna tun lou, huan a hotdam sate leng a hoih a pina ding a lampi kong theilou sinsakna hiai thum om a. Huai teng lak ah tuni'n nang koi khat bek ana om kha hiam? Ahihkeileh hiai teng akipan a suakta ta na hi diam chih pen nang leh nang ana kivel lechin chi. Tuni a gen te Toupa'n i tan chiat ding hon vualzawl leh chi.